ya kigima mwancho murigereri bw'ensoko TV murubeli n'ensoko bwakire nigo bono twaigwire studio ito anene mone lito nyale kaba tugutware ngwana ya bono mambia tukurigeria yale se gazeti na bono igani gotubwata abageni baitu bakiranira se studio litangani kabisa umwancho murigeri ngo batebigendera gotubwatia so mtandao o Facebook nabo konyora ko bago tubwatia abo na anene mone nyale kaba goshia na kubike kerengere kyao ogenda sensemo ya WhatsApp nyale kaba gutulikira orwaka rwago se message ya wetera ase number 0788 6 nigo chire isano alafu mwali okoreri sato yani 6788 666663 umunchu murigeri na nabo konyara kabago bugata link ya URSS ya YouTube konyara kabana aro gutubwatia asenchira yo bwikira ndayana abageni baitu bwikira na studio mambia bono barigania ngo nayo musubati bono rendo batebinga aiga no rendo burusubu mu gusibule Manjito murgeria bweta Sengen Soko TV na netikanga somoro birito bwe kigaseti twabere tugosanga naye kuri wake kansensa ikomena ibiri cyamambye gukiraboni gakinga kitonya tokorenta barayi baita se studio abare abageni baito ase litsukuria lero litsukuria kane abageni karibu sana mu commissioner karibu sana nyembia mono mono karibu sana imeta Sengeito musubati Diana okorirenda mariganio bunebwenerete umukirende geterendo musubati nero kwarigania tyo tuchakira mu commissioner Josephat Sagero nigaro mu commissioner ase orocherwa Nairobi rivo nyatindasira no mwana siasa na kuneta keigo orore chi serikali orore ya Moi orore ya Kenyatta na ando orore ya Uhuru Kenyatta na ando chirororire ya William Ruto na bono ngabatebanga chi serikali echinyasa kamwe irubugima gokora orakoreire gasioro Sagero kuramanya ngo murigereri aya ningo asini ni aramanyanga Sagero yo ningo gokwanera mbia mono asa malieta Josephat yabaga Sagero ani bwategeteri agatiro ngafana dimezi Florence yabaga nyansi yabakuyore mama odan mayanga ninsigete mama sababu yagerete narasere tu school form 3 mwaka ngani ngataka ngakanere fees lakini mama kangakanere fees ngaita form 4 mwaka jikonyola form 5 so ingongote abangambia mono yentegetangani nande na ajire TV stations nyingi chiabagusi awao lakini nanjire studio ino well organized nande naikaga mapema na abategera yake nande gendo na nyora ekiya kabisa na asome mambia rero because ubo kumano gosoma ngambi otwale umubiso bwate gisene kokwa gutwara umusani urumuriri ekina kinasoma mono because yora se siase onyora umundero wote ngambi yore mbiyoro umuntu muri na kote ngambi yore yoko nyora ngoko osoye ngoro ime kubu umubiso kote ngambo bokoreteki ubo yento twakwa ne karali seitu ibari mune yaye kumasira ari Kenya yare kote biye nga aye mukao talibia kirwa rure Nairobi okane ngare no yet mugina no mukaya mugina mono mukaya yo lakini muntu ndatagoreke tagotebi so mbya gutwara umubisa uso muntu godebiyeke ekene ana kimate motenete ga sensoko ande mogende bi ande getukere nari araiseti nakuru ase mama miyata kesangiri goiko TV egende soke ya inobonera naga namatete ngo jande igoro nacha abante na bambekera YouTube since 90 YouTube gosengi bantebi bambekera nalo ngamokoleteki moroso ensoko yenda muno mokoleteki mole kuwata komanga njeningo inche mwana teba na jagite siasa nde miaka 5 ekaro molira arenge Minister of Cooperatives na ajete gusi asagoro kumukubo so ngasira mambia nganda komaro nkali uri tukuri liro so to me siasa nubuge mabwana agosiro kaswa oso musakirika no na so musakirika mama na tata bakandi ajete kugole cooperative yarenge yechai so and I remember ajete ni matatu akaline igoro na bana be university. So I've always been interested in politics. Okay. And again, I think I started interested in politics as in yetu wakajire na tate kanisa na muna barandi ba korandi. Bakote hiyo wanta mangana koleke eke. So na wana chagete. Then we moved to Kitale. Okay. In Mali years 1973. So where I now met Moliro live as a member of parliament for Kitale East. Na Wabuge, Kitale West. Okay. Wabuge is our immediate neighbor. So, and then
Wamalo Kijana is also our immediate neighbor in Trans Nzoia. Okay. So I have loved politics. Okay. Tima itikolema, tima itikosera nyumba, tima itikwaagacha, kubo kimabwa nesia. Siasa. So na Jede University, I became a student leader at Kenyatta University. Then after Kenyatta University, Karnataka activism in politics. I was the first KANU chairman at the university. Being the KANU chairman, tukayana President Moi Botswana as a leader. On my way back, I'm working as nobody. So in general, mununga yagera. Mbuya mono mpancho muligiri myaka 50 no mu gukibusia bwo nere bwate profile ngana igoroche namu na chano nyembono abacha batete mapema lakini wakolire binga siasa nando mugeni onde naraiga nero kurukunga job ongira nere numuliki igasomere tubuliki buna nendo tosomere tubuliki nanene mono nere gatungite siasa umwanchu muligiri tigango job nera arato tebiningo ngayarwete nanene mono turanyora nera sinini twarori mambiye abantu bande bakayuri bagabateba ayenga kyoguru kwateba Innocent Onyango okirera abuo omwaka sagero gayiguire gitabu gayiga nonye myaka teraendare mono mwanchu muligiri kwarorire nga nigafuate experience kerekene nake job karibu ese studio yetu ya Soko TV mbia mono sana abarali ya Soko TV nje nkuru kwa muske Job Ongera Seito Nyamira County constituency vere ya Kitutu Masaba constituency gesima ward abwe soma komenta gamba buno mo senior chief for quite some time na ndakarita buno mo senior chief na boni gata menyeta sakor kuborabu constituency mekenene ward county ya Nyamira boni ya gomete Nairobi ya na ndongo kwa siasa chene gento nago kiune semo ya Soko TV ne linga nabo mukurire sana nyuma mutarari kabantu gochaga bono buna murigire tiga omwarangeria ke batie ke barikeria ke batune ke barie ke bono kia boniga naboroche na serikali bono buno yotugo chikonyora togo sanga ko nerega iga commissioner sagero ororire chi serikali chonse pigocha gocha naenda okorire gasi ororo na inje na nyukerete ya moi gatatia tinkorete gasi yo ninkerete ya Kebaki tinkorete gasi yo lakini ninkorete gasi ya Moi ya Uhuru ne ya Ruto igorende bono ngano nya boko mu bolitu bwate bwe country ga igonye tugikobashanya bororo abantu babukose timbabo sagero igona toereza so bwagarenga mpeta bautikiarorire okay monchu muri yesiginyi ya chakire mambi ya bono asilibera likine terakinende amache na rabane yakwera abana barayiba bwate ebirengereri byabo bagukwana batabwati ubwoba ene Soko TV monchu muri murobeli ne Soko bwakire nigo tukubotera noyo minto Diana Ndemo tikatosoa ase gazeti togo chaka ne gazeti ya The Standard asendoche ase pechi ntangane watenga selfish union see hear speak no evil in the name of broad-based government. President William Ruto and Raila Odinga sealed a pact and blurred the opposition into irrelevance. What was meant to be a counterweight to executive fiat has moved into an alliance that silences dissent and shields scandals. Raila, once a symbol of accountability, now plays cheerleader to President Ruto's excesses in a deal that marks of the opportunism. Kenyans have been left with government without restraint. Page 6. Na wakanyoro mugano yo tigango abageni batabanga omwako oyaliro yomo manga ya Raila ko swase serikali ya broad based model mugati okaiguruga bono lende na bwigwete nga bono iga selfish union nga nenyomo ebwatu bo inchoba nene muske sagere na maene egara no lese serikali. Let me also put it right. Okay. Ikyo mwana ochopa okwana na ndini mwaka muno lengereti nga banta bagotu dini mwoto muno lengereti go manyete bintu and now then ajagete siasa mapema and to whatever ngani tu asali bintu on deba tu asali bintu but whatever you kirega asenga seti ige ndonda kwa neke na ndete kubalilia maiso mbateri ntu bwate long thinking ngenga seti nganera koraki yokwa neke kaseti libuku taliye bukwe okwana nere okwana ken inga sete nabantu bakuri inga sete engorwere inga sete belongs waka kanande kikuyus so it has run the propaganda yabaiko so let's not look at inga sete to the ngana kia nere okwana ken nande ekero Raila aswete ne serikali Raila aswete ne serikali ekero gachagwa taito gonchole serikali yense
ande serikali ya gonchoru kanga ndokole tikinto bwate emaite serikali gasia no kolenda amani no kolenda bintu bikoleki bigendre. And I want to take this opportunity ngasidi kare ko na ya Raila ko ira ni Raila ngambia mono because kachagua mangana abangite ase serikali igatarite serikali kole ewu igaure erengeretiere ekera ko na Mombasa ko address e president abako n'umuntu nabangita mangana ko abangite Raila aso kungaini bwahe na atotebinga tari yerwe ko decided nga the broad based. It was called by foreign countries, it was called by ambassadors, it was called from all over the world. You know, Kenya is the one of Africa. It's a satellite nation. Without Kenya, Somalia, the Congo, if you go to Kenya, we take the whole of one of Africa. So I want again to take Raila Ngambia mana kale take akore. Lakini so mwalimu batika tese mo bara se mumne party ya Kalonzo, let them play the politics of opposition. Umuske wachaka nande kwakiniribirera bwango lakini ndenda berego egazeti nabo matekera to kuli as eteli bibilia lakini ngokolera analysis yaligereria ibintu biri bikorekana anane mono mangana agachire ekera okorora umuraibwe kiama gya ODM na umuraibwe ense barorekanete como bolia tigani tumeke como redeem como bolia omugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja saba MCA kwanye batebire ngo muira barenga gosingo enda barenga gukoreta umuswada wo ku impeach kurwaro nabura nyore isachinde amangana nararenga amabe bona kira bakora analysis bama batebanga umuswada oyogoreki urimire na ikine kireire umurayi we mini egazeti yalikire amangana ya marito tigani yango job ila ndia siba the yasakachi what banga asenga ja kombo de Sakachi you know uchisukuru ngo igorukire abantu mbabwata mbali ko ligi chifisi CMCA telinga chisakaja nega asyadari gukora CMCA chie country ye ekera batage dijibesa obakoranga banga bona tutebe nga tetwimbichie tetwimbichie ga Sakachi tetwimbichie all government as CMC jiro all over this country. They are not doing their work. Yes, you have not done is impeachment. Ntoke ndresa. Talinga ngende ka Sakaja. Ntoke ndre tigatora umuske job nera Raila niliango. Bia muno sana Innocent. Na inchi nabona ariko ni ko bana bakenya bali banda abange babwate mechando koyatana na mangana umuske sagera kwanire igase bali abake bakoragera mbakunyora sabantu barure. Umugako yokorukunganera Raila nabwate historia yae erenene se country yega gaseti eteri kongainiriria namangana ya kwanira gachagwa gachagwa bakenya mbaligerete ngikia bete naende batrini guno mugambio ba muneno yororo gorwenze yokoroku William Ruto asugutabeka mangana buronge yani bakorana kirigento kirobo maene naende kiri in the public domain no bokora naende propaganda teyerega iga amangana bono tuachire koeresa bagusiba ite kurwaze Nsoko TV kirari nga inkigegendreta se country ga naende kugambika ukuboira intubuna abantu ba Wiper naende ntaba neba ukwana alianga igondo Wiper coordinator Nairobi County intubuna abantu ba Wiper ntubuna tukwebulinga inkigeko serikali yeye italigo function italigo koregasi naende natie ukwana alias introduction ngira nasa mangana Raila elivoti yebona bwate ntokuira na kurunusu mukate toche handshake toike gaiga ase broad based government umwaka sagero ayabona no bwate libagali nemo lyokoresa bakenya nga gikiagerete handshake gacha kwanza dikatika kurengo tarengo gikiagerete nusumukate gocha mashagu no gacha na rengi tarengo bona broad based na ndema na ya tarenga dikatika shagwa aya garenga yo umona no ito Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka nero retete ripoti ya medical report nero tu which we discussed parliament kugira linga kara abantu ba chiro uchaguzi nonye bwibi bororo nonye ndoyo ngaki akorete country pamoja Raila akamanya komeki advantage akamanya komenya ko uria sana ne chabutuko bachire kokwana na Ruto mtu arenge kezi no kwarenge ekara tu anyale bintu byarete rugabigo somu tukamanya konyora na sodium versus UDA omonene tubuke ama Dr. Stephen Kalonzo Musyoka tuka walk out you did not see us to waka chibicha was to sign kende yours ekero tu agenda bone etochese egaseti ya lero ambangana ya gari in the public domain paka nanu mwana kirasiki na baro jenga ki Sakaja bintu mbiri ko gwaki tauniga amacha abantu bakonyu tayo
emetare yaba goira macha machafu teyo chiparapara no Nairobi ga ebiti mbiyo yani nga chi project Chelsea ipi cha World Development Fund igago chiena no chia MCA lakini letamaega abasani bali bakogezo ngo proxies bacha bakora bona MCA gerero muna hiyo ngobo saiga itanyara gatebi muntu baki ayereta no muchanga ayereta no ngechiko ayereta no smiti yani nabantu economic abantu gote bakwereta amo boniga Nairobi Sakaja usiko kombe ubugima bwa Kibero urigererio bwa Sonko urigererio bwa Sakaja bono nonye Sonko renge barara otokote abanga garenge maji beta na ba MC bari gutaka besa niribu na boniga tu amanyanga impeachment ngojere bagatera chi account yemeronge ebere ekemeke no muchanga maji beta na ba MC bari gutaka besa niria abantu bodi amina takoro mwana we UDA nore karangeli na State House takoro mwana we ba save mwana we ekero chi MC chiucha kwera na wiche saba na inchi baba na chiba ngora ki muarangeli impeachment ga bintu bya bakore basi muatebire 60 days down the line bona bya jakiro bakore basi mbio sahirota kiruri gerie kamera ri yao oteria bakanya ngaki bali besa baga na inchi na MC zibatagi okay Job tigandara bolia sinini makwira na sesagiro siasa abana siasa batwege iringa ekera batagetegento igo bakwamba korekana gukwana n'abantu ekera basoire se oburai baunchoka babe kanande chigwa wachingao nenyorekane nga aba obaraya bagoteba bari asenseme irende yoko bugotebanga bintu mbire bobe abaro bacha konyora oburai nigo bachi gunchoka bagende kanisa ya Kenya nyuma nande bakore bintu batari kuigu mwana inchi innocent abantu ababoni gabuna bone nchongera uko bwati Dr. Steven Kalonzo Musyoka track records chia yanchi manyire kuri 1983 asoto bogambi sagiro nabako eresa byana mu maeta kanainde kuri asoto bogambi 1983 tana kobeke kemwa kende gyazinga ki ekera renge parliament besanchiri chia sirete unabona CDF roje bade problem ekera renge foreign minister gento getenkeri kia bolete ekera renge education gento getenkeri kia bolete akabe vice president for 10 straight good years emyaka ikomisa gero anganto mwetenga ki unabona yochi tokawa kurusukuji ne jinguru na impeachment mbarete bokora bolinga na ale tribalist nga kabwa to bunyumba igabwate obogesaku na bala ko alinko rega kwane tuwaja ko gamba au sena ya nega se trene karoza se kono bogambi karoza se kono bogambi sagero otokubolinga ki buna bono tulaboga mangane education sagiro mangana tigakore free primary education ya rengeka kia ya Kebaki na Dr. Steven Kalonzo Musyoka na aratuta itekwira ama iburi boni gaba bate problem capitation tejo ikine kitu ajo koleta bauti boni gasa mangano bolemi bare to boyo ubwate tente ikitu chukubeka abantu turatigira gura kine byangire mbaho chikutwara kemo serikali teyera toke maybe chinga kichinde tatoke kebwate kemo ntagete kuburi moske sagero iga ese robot yoro se gazeti na kintetu kora nko kwandeli bagumwirane koko mwiraneria ntageto ontebiga umusikiraila na tebanga aba MC abaye guchinguru cyuko oversight y'abantu bakuru kwa bagabana na agateba kisabali cyugo cha Nairobi ya cyabagabana cyire kinga kicio kwa obokoreri kuru obokoreri cyese county cyabo ne kinga kicinde neseme mu yukinyo bukurumi nabono ubabekiramo kachali swali lya umana komboli baadaye tiganda mwiraniro yo kwana igadenga government function does he know ile functioning serikali tuwate na serikali ya Somalia are things not running tajeti yabona mambia aweta paraiga aikirega atakobiri na baskari so what does it mean the government is not functioning let me tell and then get function that they go function and then serikali iyenga a family so omugaka onyo na abana ba enkuma na bale na muka enkuma na bale onyo omwana mumuromo manene okuruga cyagwa nkurwani Alice omwaga okurukuraira ole neighbor will come and say ngimowaraki ngimokubunaga and that's what exactly happened omwaka raira asubo ngaini bwaye akanyora mu mwana we na erega cyagwa we family ya Kenya Kwanza ngusalia lense akaranga umuntu umwamate oja gusalienze na kitoko so that's with this wisdom agajaza serikali ko korana na kibintu byokora kibikora kurwaso serikali there's peace in the streets there's peace all over the country na umuntu raira obongaini bwaye akamanga nje gento ndoro no gukora abantu bamintegasi ba Kenya tiganko boli nane ngo boli ngo ligere lichobo ekara ba MCA balia bakire tuguna raira
na Ruto ngibakwana de ore mechanda ya Nairobi yokwana yechipara ngibakwana tekende nkioma nkioma sakaja ko nande bono tigatu again because think over onye ngedine ndagira bari kuri yeri ba yona taba sakaja kaba tigangore bimanyeti lakini mbakwana tamangana yechipara mbakwana tamangana yestima mbakwana tamangana abana abantu baro ngendo kuri kwa komboli swali kwa komboli about oversighting. It's not the Raila we saying devolution MC are supposed to oversight. Raila is just reminding them. Pasir ko kole gasi yabe oversighting bone ngendo kuri kwa tebere no ko imbeach abantu kere ngendo bakora bayikenga gita bade ngamata to imbeach gabana ya Kericho to imbeach gabana eri ngendo ke ko Senate kwanyanga you have to impeach umuntu all points and facts ngike ko ko impeach umuntu ngike ndo ya Kericho gyagwerete because they don't have concrete issues. They have personal issues na ndabo ndangira nenkolera job iko tuwajaga tali ko campaign njidinye dia ko campaign Ruto asesreka bona eto ruka osete tio bongo kwa ngala ari ko taisagero ngana ki Ruto Kalonzo takere ko a president. And by the way Kalonzo have known him for so long okotanga tana kwa busike yabona mate sikeri tata ile tu mugondo yato na yona na wese tamia tu mugondo ayikuwa serikali nekila kere kotini ngeyo ona kana kwa busike anoma de Kalonzo. I've known Kalonzo. I worked with him. I was a director of Kano Youth Headquarters Kalonzo deputy organizing secretary. Kalonzo bunale higa ta wikaranza muntu bakwana noraba chume bale parliament yali asenara ali kibaki agayikaransiro nyuma maru ogamba nabantu Kalonzo ta wikaranza abantu gakwana na muntu, and that's why it will be very difficult for him onyoruo president because tabua timanga no kwana let's talk about the issues kira sengazi kirengazi mbiye mono nere nebirengera bya kuri musike sagero that's not the objective objective mwari wetenga siasa nobo uburai nabu butogende tukubona nabu turarwaro tigandara uyu minto Diana arakwana sinini gekora inungo batuliri bagagekora na kitwa baretera egera mubekiro mugusi kilikeroro na mo muntu kwa magana usi manyeko torenga na kitoko genda busi lakini tugurari gichi gazeti gusingo ya swatore tutaraswa ase gazeti ya Daily Nation na wego tutaraswa gusi wakwaniri igoro ya Raila kuswa ase serikali wikira boniga inga guchikokonya n'abakenya konye tuguse n'ababwatani bayikuru asibya mabyaye. And I said it very specifically nate bangana ki a government is a family igaro chingi ensengo gendere engoro because ya gachagu intentions ya gachagu ona ate wegera garo chingi mumuroma ne bwe family nkurwani ayo monyene bwe family akacha koko wokonya. It was not about himself. He was saving the country from going to turmoil and he has done it. Okay, and we are very safe. Turaja se gazeti ya The Daily Nation page ya kane page ya gatano mwanchito muligeni nako chikonyara mangana to chikokwanira as a counter operation store of attenders fight with state as what the officials say the electronic procurement system hitches have blocked purchase of essentials uprise with crucial servicing grinding to a halt. Toroche muraiben sena betka ukwanira iguru ya chitenda kubwatuka kokore goitera umutandao kuri ntwarorira abagavana naboigo aba MP batebire buna okubwatuko gw'ikitenda through the e-system gose e-procurement ngori bachikabo kuya oroche no kuya kore gose obyabwe gw'ikitenda chikubwatuko gwetera umutandao imbiyere gose terigo chikokonya. By the way, in the Kigia e-procurement it's a very courageous thing that the President Ruto has done. Yani ngento kiobolemo na kikiria tebanga naki ngitingi serikali yega koko kwegokia usakogokia abantu. I want to do the right thing. Egende ki procurement gutigotanga kire binte bingi iwoje okode tenda ya gali ase on machine online the best bit akorek aire konye bintu montago chobisi nga sagero munangende gali Nairobi Rivers montago jaga nga sagero no kwa bekuga gakine ndigeli kone no monto procurement akorek ange tenda. That's going to even bitoji na be president that ukora chigabana ochiangete binde because all the time to wakanwa county without the approval yegabana. But when people are going to tender things na never be tendered through online, you will be paid. No matter abantu bale batana wakan bending deals because
even the big or online. So this is the best thing, and I think if there is something, and I want to thank the president for being courageous. Oh, you know, Montuta get the Kogoki and Zeko Sata, I'm thinking about the second term. Talko and again. Tlatogenda so muske central room to job. Everengera bya gombre biko. Biko liria procurement. Lima tege ndongero tara ira nilikuvia kurwa se story ntangani ya the standard. Ndio ina nasi story ngora, lakini ndio se amangana ya procurement. Onye ndito trusted system che country ma nige tukiarengekia lakini usikurigirira boniga ekegorie kebono bagotebanga gia gotirake inga kiti turatebe tunga negekekere gikiabosagero ekegorie gikiabosagero nkibwate gendo gikuru kubunje bonige kero kurigirira bia chi county governments Jones P Raila never wanted for this constitution to bwata boniga 205 akamereria ngabona rero right yorwezi ngabona atara korana sagero bakorana bwate PC country gaiga 2005 tukamereri tonyore constitution ngi bandwa nyora egacha kobiaro 2010 Raila yo karo Raila nero tebetenga agent kige chikoreka service delivery to the people machines into nchiroro kuruchinga kiecho na ende abantu bwate birengerera ibyo lakini singe chobanyorenga ekekalie kekegotu bono kiachakire koba phased out ebichani bibike biachakire gocha into power ndikango cha komatebenga rora mama ida muino gabo gosero rora mungi nagete muino gabo ochene chinsaga marogoba gete kinkeyo bono batete kubungera abana be mefereji na ntu tutagete bukurumi obukurumi nagubokera togokana ki system echibuno bano ligelisha shabo ni bukurumi bole igoro tari propaganda erega mbarato taiboni yanga abantu barenga babwatiru kworoje bachete ko baira yesizi na ndanga bonse pi babwatogetu bone getanare ko ni kwa negoro ya mangana ya tendering process dabenga buna boni ya e-citizen umwalimu ukoragera wasenkise igakoragera na 105 100 na rate price yerikira alise kwere lakini karo wakana 110 5 shillings ni chiagenda na 5 iche kuri meche transaction ntubu ati muto work account for that igobuna to kuwa na boni igenteke ruta ya kobomuya Ekia kole arumuya anacha kobomuya ruto maete no muntu gutumia sana chinkwana chomuno lakini nitakora mae wagaria na bibia minjuri no babo rigati kurwaria rigati over on point watebanga omwana muna faruka no magomatebenga aya no muntu taisa yi suti moinoga bonege teke Raila tabiyerokire ta seruto ruto bona nere nonye mugaka sagero kono kona mangana aje ukwana muito chinyi gobo ege kora no enda kuna kwa kina iga obara watebanga ekigari kirikia kinete na boy na keke gori gita kiri kuworopi gitike kero na eze kugamba lakini ndaba ndo ndoja kubaita na baita na baita Eke goli ikyo mugamira ni mbona kura gotigereriwa eke goli ikyo ni ya Kalonzo Kerusio Kalonzo bona kana ko dewa mandaba ko tukura bona muntu tagere Kalonzo atare arwo dan dan ko ale gento yagi jamana so ko na mandaba ko Kerusio murusi Kalonzo na tukura chande ko Kerusio bagage kogera nimbeche bagate butambe gotete serikali ni gasiengo sana serikali oyo matete betianga telikoni vitamtamu alafu egento kendi gya kabere sagera bunako amini job bunako bolia ngeli okonyoranga chinga kichinde bintu mbire byabekirwe ase nonyene ase magazeti twarorire butukibuga koliru DCI yakobire abantu bande bali stage serikali bali teneta mashirikande noroje shachi bese bagatebekana ngikorete ngisirete igo chinga kichinde system mweye naboranyora abagavana barumba bwata maswali gutatiga len nara abagavana babanyene nabarumba bwate ebimwagete birbiko nakobwati guigoro ya tendering muntagachiye kaleta mu muromo mwabo unabonekera twaroche oroboti rwarengerwo mu oyo kabero mugavana bwi county ya Bungoma Wycliffe Wangamati nitukoli igoro batetenga abana bamwabo abayigu baye kenga bonsi nigachieta kabali bagasoa asokwana na ebintu gochiase county government ndi policy ya government ke kwara katubike system ye ya e-procurement elineli ko litokorose neli ko liga twali rosiri naboko nyora so munta itete amabarato nakarteki na aroro ekero munta ibiro mate guru system na bakumenyeka unless wachiri kwa yetinyi na ande no yetinyi na bekoro ki yakarteki yatinyi ndi bono umweshimiwa Sagero indie serikali ekotebya abagabana banchira nenga amaene system yetu abekire niyo chikolende bintu birito koba na nka kiki na abagabana na barabu
bakoeguribaga batebe maybe na banyore mbabwate ibiri bitatu bakora Innocent. Yeah, the president gave their procurement. I want to answer in one sentence. This is nagigoja to solve the problem. Let's people accept change. Change in enkong. I will not that go kweli na kweli ndi swali yako. Lakini yangira ni ase job. Mokonya ase mambie. Tukua na manganaya. Uwacha mangana tenda. Uwacha mangana bros government. Umanyite ibintu bitatu that job. Injira motegerete. Is really changing our discussion. Ekana yangu modio tuwatebe tukana ko gendo parasa dikiringa ngia abantu batagitiri tukeli don't prepare ijojo de yabande para e parasa ekalo ko yago moiseke te go prepare ngana kinga nante bisagero kante bidana ikari ota na go tie mano go ikada na go ngi kwa nte bi ekole ke kobule so ko gotegero mugambi kuana mangana to kuana you kuna kupata kuna yenda I want to assist you lakini abamba wakwana paka mangana so mimi kana kumingana ki nyormo ngeolo mogotuko mogotuko bwa kalonzo ngwada ngabanda bakina basa niyo serikali ngoro mogotuko mubwa so paka wasiri paka nyongani baete igenga muntu prepare topic ite we used to prepare kana history incorrect o prepare ngendo ngokora mate onyolengi oja gukeburukani. Let's look at these things. Boboli this what vigia igoro ya governor. Let the governors accepting anaki. Nane wakwani lebiyanga naki. Noli ukwani benga wangamati gari kubeka bana abana bayiri bamwa. Egente yego jigokonya. Ibintu bibi avoided. Nigente KE procurement. Let's also accepting anaki. Ruto nere nkukwago korali bintu bikolete kibebia. But one no more propaganda asifunga kende nkiyo ruto akora. Kende nkiyo bangi ruto akora kiyekamo. Ngia ko ikia procurement dire. Ikia procurement dire. Ito kwa ni ora ya technocrats. Ba advice adu kara. Ikia ogerebia. No mali chibese ngaba gorete system we. Erebie. Eyebo ni gekoroka I ekinagia ko rege ndege na giro ko tinta getegero murigererio renka anyore orobo troisa ini mangana gendete tubase konyora mugachire inumika ya maseyemo anana mono tigandara rigereria assessment ya message togendete kwenda busubich gazeti tuli ndoche Hailin Mukaya bateba na tuligereti aye honorable job tebisagere kemayane twarosire Kenya economy teyo Sakaja is doing nothing except koa abana lunch ye kubore roads nothing bursaries to MCS not to oversight. Senators should do it. Baga ndenka ekegorie ke arosire tali segie ke gorie kinero mwachu murigiriri oyina Hailin Mukaya batebanga nigo ba abana nchi mbaro sete umweshimiwa Sagero tiganda ira na se job yes ekera obateba system ya procurement yo chigotwara umuchando norigirire tingaro nande isachinde se kobe kworo nabo turase kurusie bitamasebi turoche ngabana abayiri abamatira bakonyora libaga baganyara ko bakotebunga leta magena isachinde no ndi bintu biri bakurworo mbaba se kubikioro eribote nengiya kabisa na inde natie ko kwana ali atangani ngaki rutare ko bomuntu uranyare ko kwana go maene egente kina kia bakenya bari compress lakini ese ni tutama yitinga ngo gutware password ya manganaya mtuko nyara kumwegena osekorige lichi system chinyinge boniga Innocent Kenya igotora advanced in matters digital na kige ko rogo otagete okonyara boniga omwana goso wakirigo ne banki asegete oso wakirigo ne account yo monta asegete komanya konyara yesi zino etumete ne jipengo kumubeka kumuira ese ni baga kumuri ni baba muburi aki ikaransa ngatata amasomo aya naikuanya ruzeti no to someria abantu bangabo nabaiga baturendere system umuntu buno mbali ko moibaga express frustrations ya bakenya babade jiri nyinge eko umuntu chikorenga ringa ngakingo kora ngurisa gero na singe meronge birabwate koboko boni ubona to gukwa naiga egente kikyalo cha kobanga na kirato konya enyo turi kunyara kubwati bitabo biri kirega ya constitution sagere constitution ya so abantu bose babwate gitabo kane egente kuriyo ogusangi gikabe kiri gose in Canada bagote banga no gekugurukuru kiarigeli gukuru bantu bagotwara boremu na ko impress egente ekyo nantalinga bagaba namba batagetenga abantu bazo gutwara abayiri abana nini bona bari tubwati abayiri abana nabona sagero no muirione unjoja bankonya kende barore no anya sagero karo muirione no monene okonere gaskurunga kiya moi paka boni ochire paka America onyiro le miaka za angatanga no tenoni ke ni gadu ne michori egere tungu kwana ngeringa ki
hii system ese gocha ene acha kokonya lakini aseboniga nturaikira kigorie kikenya onye saba kuru 2013 twangire kuigorerwa na ikawacha goteba nga yitu kuma corruption nga yeberete igonjira ba goteba ki egente kibantu bantu barakerigere kera to public participation abangi na yitu ba gutemu banyora abarwa maoni yabo. Okay, abananchi barwa maoni yabo lakini ndio ubumanyi bwa abananchi tali tulote abangamba amanyetire kinende system abananchi bache bamanyanga kiego kuri kuna bakora kie egasi ekero tware kogenda mangane constitution sagira abantu experts baligetigwe baka explain bono mbadi nero gototeri nga chibesa chikoiru kire wiki chinga naiga na ndene ro treasury onye abantu bunabo mbago nyara koeresa nga chibesa chikoiru kuru ngokoiba. Okay, umuske sagero ntete kuboliga serikali kwamba karorekana igetakirikire mu ruberia kwa abananchi barwa maoni it's there mbakaniri mbara rayaguru and we will use it bakambra public participation nero and I'm so happy that Job has opened his remarks very well in a system and erengia and the world is going technology so we cannot go back. Okay, we have to move ahead again to get kong is change my thing all bono onyo wale urusie umuntu old daily umweri new daily you will always go back to old daily so the biggest issue there is change. When I was doing my masters the first topic a professor I get in graduate school in the US asked us talk about change negentege kongo so the governors should accept change. Okay, na ndo mkwani uliokuwa about Sakaja I'm not supporting Sakaja what I'm saying tiakiro monta akolepa a party TMC they call a party if the MCAs were doing the oversight we could not be here. They have never known what they are supposed to do njitinda kana dinda tebanga Sakaja tagana na bakogenda but let the right process be okay and let the MCAs do their job na njitikankolega egasiana na ndikyo yawo kwananga na kinga nana kumojolity surely nana bogege kwenda America. Let's talk about issues chirega. Okay, Umoncho mugambi. Let's talk about the issues chirega. Umoncho muligeli go tugate umuske sagero me studio na job no arega igase studio anana mono banyarite ko bagotokonya kurigeria ria ase gazeti nande nabesiginye ko bayigo no nye job twarorere rero gusaba ungira usabire rero echumbi kurwa so muske sage asako buri ngatana ko mokonya ntagete ngo iri mutima ko musini togo irana togenda nega ayarese gazeti ya The Daily Nation na namono bakonyara ko bagotubwati na baswa seke minane kenda gotokonya kurwe birengere byao na iboli rindora tware gocha asabara ya batubwate se studio gekogera aiga no togotebo mugusia konyara ko bakoigwa kakoigwa n'ibirengere byanyara ko babikoigwa asenchire wikerano ali sesemu ya Facebook to follow na nene mono onyara ko bagoshare YouTube no tole asenchire wikerano na asogototomera a message wetere number erelie Diana 0788666663 nabakoira 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yo mwere nabo tutumiro rwako rwago tutabi birengere byago nabegamo bolio lya bwatu cyase abangeni baitase studio nabo kuyabekaga gwitunya to kusanga naye. kwarasire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba ya 0746211764 gose torikere email
gwetera borabu tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omuguse omwancho mulire bw'Ensoko TV igetaseni Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwase county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaya koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro perpetual machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mutitire gwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ageteseni kia Ensoko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko oriechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Uya kigimo mwancho muligereri no muroberi bwensoko bwakire togendete kuligereria yale se gazeti na ali tukulia lero nigo toseseni rigutwara abageni babwata Marieta nande babwateli ogiri yabo ni birengereri byabo bene umuske Josephat Sagero no arase studio ni garo mo commissioner ase Ensemilio Rocherwa Nairobi River na agaiga nigo tule no muske nere okurukwanga Job Ongira uyo ni garo muliki nande ni gabe asensemo ya siasa nande akaba omucoordinator bw'ikiyama gya YPF ikurunga Wiper Patriotic Front ikigia chenchi lietalia ebwangoiga nigo bagenda tokotokonya eliko nakora naraliale ase gazeti nigo tole ase gazeti ya The Daily Nation lakini tutaraso ese ya Daily Nation Diana tole toro tigangoira sumuganule ase gazeti ya The Standard page ya 5-3 ase watebanga from Kawe to Duale shall come epitome of deep rot at the ministry aiga swayenda to kwanera igoro yechibes chirichikagere gosira kurwa ase ekyombe kigiasha ase watenga billions of shillings suspected to have been lost at SHA which was meant to weed out NHIF graftinga ekero murubeli yosha oretatwe nigo muraibwe nsatebete nigo renge omuya eliko chikorusia okonyo obukurumi bwarenge ase ekegancha keli kyokurwa oburwari kya NHIF asaba tebanga systematic failures at Avia House over the years have seen it nicknamed Mavia House enyomba gose asamagacho Avia House ase yutenete obachanu nige ko nyara ko bage ko genda gende ko rukwanga Mavia House tigo mwancho muligereri to nyara ko batoko igwa tuchakere Job ndia muno sana inabona ko bane nche nge n'abakenya bali abange naende nsabere abagambi bense ya mabera andanene oyo teneta wongo rwense muske Dr. William Samuel Rutonga utumikire ubosani bw'abantu bali bakinite na barwa samatuka matambe banyarire kuikira sabagusariense egento gukwanira yose kuri liboni ga omwanchwa omoligereria abantu ko babwata magwire mbali naenda magwire aya iga karwari gune meteoro sana kare lakini bone bichindagira tokoria yabeteri bikatogenda nyagitari bone keroko genda nyagitari kwa nyoro mugaka gabwate go sen cancer is very expensive uyo ndega bwate pressure is very expensive abande babwate umubasukano y'ikipara go sekara bintu byabeire bagenda nyagitari lakini inkikia informative ruto bagachenji e system yetu agatumikire ya NHIF egacha SHA na SHIF nasenga njiyobo kurumi egente kenabona aboninge kwana ntari kurigereria insendigreti abakanya ngaki mpachande gete boni gosukurigereria chinya gitari chinyinge chiabere chikonyora obokonyi bwa SHA njiri chinya gitari chiri buna bona level 3 level 4 na level 5 iyo chiri chinya gitari chiri cha private chigitari cha private ne chinyinge chiatumikire n'abasandi bali barange na sababo ruto bakorwe bukurumi bwegoro mono osekurigere buna bono mefane birendaru oyo mbogo chibogere matega iga enyagitari geteka ewa 96 million enyagitari iyo ibo yasige tu emyaka 3 yarire ekero bona abananchi bachikurigere ke enyagitari ya 96 million enyagitari ndine atumiriyo erete yasi eroro lakini bantu bayo onyansi bamerete chitoto chibwata paka chinyambobe n'abanyagitari mbayo na barwere mbayo ekero bona gedegi yacha se public chiteka emeronge 3 baka instruct abantu n'iki sirasi gucya makombe bakojeje nyumba litukulia kabere bakabeke bitandame saa 8 kamili ababonje tumaje baruze tugu bagatuku nyumba iyo ngabonero kanenga 96 million injiregas akero kuri nyumba igwa kuminga gaki nonyina noene nuko yare kuboka boniga nyachaye bararire yabo ndesa kawo bazo le bintu nabi bigo kwa serikali mbago tebanga tuire ni setora tukanye egocha kwa kabere bwa Yesu Kristo ligere ni gitari ende ya nyorere karetenga nebwate asomonto kare rafiki ya dua ya dandwale rogora lodo erimwe ya moiga na 23 million okay mwanchu muligereri nigo togendete ko bana bageni baito musike Sagero kwegure birengereri bya Job lakini gazeti gotebanga chibesenchi siritase kiganja gyasha na nemono ntwaro chumu waziri bwe chanu ogotebanga oyo gotema ko ibano ne bana dobono na be kubyara mbia mono igendekia chibesenchi bire igendekia president ya accept chibesenchi gorete kinchibire igendekia dual work so chibesenchi gorete kinchibire ntokra turaka and the government has said machikona jakoleki na chakolegasi ibu wadinenga besenchi biri then nali monda nali chobara jege gusumundo narakane ngana ki abantu abanaba nabayi
even the president abantu bakora ase sha bana abantu barenge NHIF mwanya abantu bunale abo gutwara umwana okuibira tubwate umwana ole nyumba okuiba pati moibori yote ngumwana ngokorariki nkoibare no mwana uliji kolikolegas igento kerege kongupingo gotegerera ngiri abantu bakangasha tiri gokoraki tiri gokoragasi kwana koiru murweri nyagitari onyonga tiri gokoragasi nje January and I have to be honest January mama karwara mama is 90 years nikamoleta mbaka Coptic I tried to register SHA igari NHIF cyber cave ngatengo choirane pateka tu igete igari reception pakante mama mino na bwata SHA nkamate check na temete ko register cyber gete timatu senja gotek njagende through umumuru uri olenga ali ase reception akanderete kebande kya mama mino leta ne isimu ya mama mino akakora agari umongina kabeke getole SHA igakoreki igakolegas. The bill was 270. SHA paid 78,000. So, and then they suspect was umongina kansa akoreki akabugata. Pakamuira, and I want to use this information that there is a special machine at Kenyatta University Hospital egopima amanganaka akansa. Again, the year cancer, it was 137,000. SHA paid. Okay. So I want even to ask people ngana gina poli ngana ki omwana nyumwate ko murwero na wataka cancer. I'm told there's a machine at Kenyatta University Hospital ndagitoko yando. You will go there and umonta pimwe onyo ngana ki tuwaka na peseji chini. So nto na kukwana tu propaganda ngana ki ntara oyo mingi. Jebo ndio tuliko ngabaka baka muno kwa. Okay, gendo. Kwa kwana kwa gasini. Jebo karati gasini. Jebo bono inuma yete. Veka bone kerengere kio. Aya, veka kerengere kio. Okay, danje. Station ni. By station ni umutagere koba. Okay. Fair. Na ni kwa tuli baka ya. So wanda nalaba igena akodi. Igendo negendo tekoteba. Ntona kukwana tungashatiri ko tiriokoragasi. And again, the president had good intentions. Okay. It's only abantu bakora kigazi gali. Nabafutara accept change. And I want to assure you, igendo jakogera tonyo wachikura 2027 Kenya Kwanza is SHA. Give it time. It's going to work. And it's working. And it will work. Again, don't be very sure. Ntabugati obuoba is that people are going to abantu baje wachikura n'abantu bako barwari buna SHA n'abantu baje. I know that. Ebiamono egenteka montate ko kombugano yani batenga facts ya samako. Yes, let's do the facts. Yo mokasara ni gari umwana yakayiburu kereke myaka emitinye 3 bakanyora nabwo atengora senkoro. Yes. Umwana oyo egateba chiko ko operation ngo sachi kuba ko manwa India. Umwana oyo akamanya kururo bakamuichuriria chi WhatsApp tole ni chinyinge na no mentire. Ese ngicho SHA ko sangiye rero zine milioni SHA yakane gitanda yo ko 13,000. Na kitoko tebera na tuli gukora. Bono umwana oyo akagenda paka se ministry ya health. Agaichuri bintebenga umwana mujya kurwara umumbu. Bagateba mbamo 500,000 ase bili ya lenge 1.4 m. Ekero umwana yari ndege aikire umumbu paka masakarare biya agaika umumbu akaba detained. Yani agatebunga toligosuka SHA chibe chiri yaruete ochera nditugwe country. Ekerachi kubwate paka hata ndwale kesi kinakebwate akamawatebanga makasakarare yaigarenga yobokora. Ekero umwana yakuri ni gupaka ndege ba confirm ya ba confirm paka SHA tubota mashakara asha aba obisaba saineti na yata ndwara ukara obisi yayo tari yaro go saini akwikonya rukanga na yo bolimo umwana inje mba contact momorete ya no muiburi ARS kesi yekyo ero umwana ibara tararo na inje innocent they are in the conduct age na inje the conducting I know a judge I know a judge, a friend of mine who went to India for hip replacement. And the bill was 3.8 million. SHA paid 800,000. Okay. I can also bring documents. I can also bring facts. So, okada abantu bajire boindi paka bakane. Then I can also go to the SHA office nkore entere the documents. Mojaji na wiko ngake. Yes, I will do that. Na I read the gigiao. Lazima. Yes, because muntu sagera ko ikira boni ga abantu maringa bakonyiri no muri buri yosha na bagotteina nando tutebinga twakwanire igure ya e-procurement ase amangana kirigento kyakorerwa through e-citizen
bono twachira se system ya sha nero igo gukore kureko mutandao tari bantu bakaroro bakogirigereria lakini no mutandao bantu baroro bakoyimanage lakini twanyoranga ghost hospital sinchiro tiba se chigane kubwa twocha sinyagitari chinde kwanyoranga chinyagitari chiri chigane iriko konyo chiri kokonyo kore ndu bwate ghost hospital se chitari gokori chitaiyo ngaki muchando yorura abe kokuruswa naregere kidogo twaja grauda no gutwira ni magana no kwa polisi walinga na kya bantu bakonyo na shamba lenga kidino bara na sha so I don't have the records but again the other about to go no twaja grauda ngana ki serikali tera kana go hospital nja goraki nchiba tubakani are we defended it? We haven't defended. Okay, nanga kwa mwone tarumbeta baka nyete mwa. We haven't defended. Abeshimiwa tigambo lili swaliga. Ubu mbokarekane tubwechibese. Yes. Which is very painful. Nige tukyo cyane sana. Ochia ase abarwire bali barwarete. Bwango igantu aromuga no lenga se gazeti ya The Standard. Mugakoyo mwese lieta gwaigwa. Ureko gende sabali yaye, ureko urwali gwa umuchando cancer. Nabekiri chibese so mwako ma insurance. Nde yonse niko bekerete limit yo goika. Egekere kanyora nga chibese chiria. Chiagoreki. Chiarire. Lakini abantu barabachete ni chibese 24 billion. Aya no murayi wense gabatebo umurobeli yoyo no muya nane toyobwati toro chingo mwana inchi gatagati ekera no kuigwa chibese nchisirete murwire narane arokorera limit yane abere depleted aya nande ntubwa toyo monere ogotebanga ego na chiete nchikuruwaligwa ngatebwa nande kerenkonkere lioteliane litakire goika ne chinkuma because timbwa facts chile chindatebe lakini chitokora sama gazeti nga ligumbe lirigoika ekerengo gete shabona ligotenenera how effective inga kishaire effective chibona so ligende ke moyoka ekero twalengana ne family and I want to go back in government as come umwaka leo tangatikane lide turana lilolyo chingakina chiomoga no mugambi chitinda tenga SHA is working 100%. SHA is working but ochie chingaki chingaki na chiomoga na chiomogambi and again abantu malika gotenga abantu bane bagosira asogotagoraki asogotamanya so abantu abange bamayete na kibakubwa na kubwati abatukiete skuru abamuna sageronda serikali tikatokonya abantu baita kubamanya na kishanga goraki egokora tetokonya abantu baita bamanya na ki kibese ngwaka no kiri kuchibwindi nabaye umuntu yakwana gero umwana oyu abantu bakomeka to WhatsApp groups muna tuanalire without following the right procedures again ndongere ko it's out of topic muna bana jese unya ujanga abantu bakule there are insurances chia last respect ora beke okuru gose 200 shillings per month kwanya radio mwe gose muntu minasirire you can be given 100,000 so ibintu is that we don't abantu bane basirire asogokoraki asogotamanya nkolere ngana ki SHA is not working perfectly today but I'm very sure chinga kina jumoga muga by 2027 I want to repeat it again SHA will have worked effectively and again abantu njima twato ejikura n'abantu basha okay umusikesa gira bateba abantu baraba echikura n'abantu basha nayo munchu muri ya soverte nkaga bano bugonya ko to ekerengera linga cyumurubeli yo sha ogenda teko kora imirimo nane mono go chaga igase studio go tubwati ya Soko TV asesemo ya Facebook tubwati ya YouTube nane mono nyarika bagutulikira message yawo go soto tumere urwaka rwa asesemo ya WhatsApp 0788666663 na essential ya bene ilitunyarika batoko soma ujumbe yawo ga igase studio umuske no sense utararugagu I want to look at that TV okay and I know we are watched all over the world. We are watched even diaspora. Abantu bachane kitamono bago changira abantu mangana yanya gitari n'abantu bali mu Minnesota, bali Sweden, bali Australia. The best thing abantu baitotakere gukora. Let them tell our people to register SHA. Okay. Ekina gide tokote. Okay. Because oko yanda kagaria umuntu ojo gotebinga naki nga umurugyo na nyore to mwana timbwa tebese kujikumurusa nyigita nyigitari. Let's leave even SHA aside. Okay. Umurugi wa karanyo to mwana imitiye nane. Nkwamata muka mulitari. Obanga nayo kumurusia ngitari. Okay. So I want to say that our biggest problem is that our people don't register SHA. Okay. So abatumanyete, let's make sure that our family members
aba yubaito tigande tumuske jobu asengwane yu ngere toikoreri sagira goteba abantu beri kiose murubiri osha no bwe bimbororo igento kora kutwanjira ndengeri ngo bwe bimbororo paka sagero wanjire ne president yanjire lakini president y'abantu aba bitali Sudan bale tali Comoros bale gose tali Ethiopia bale abantu aba bali in the country ekero konyore president ya rule executive orders ikine gepeke kubwatu immediately kwamanya konyora ACS ya health uyo rada ndware oromuzani memono we president otebire ng'abantu n'abayibi bantu n'abayibi bayirire kurututu akabachorete shaye gatonyereterete bayirire myaka 2 n'enusu ono gatatu kumanyanga ubuyibi mboga enderete sagira amanya gototebinga nande togendere ko ende uchimutu turakanya antunga mba register na togendere nande uchimutu wakana chibesa chiasha tutamanye tinga kina nande bakora nande myaka endebere nande bacha konyora abayibi bande okay nekunu bakane tse sagira tangetabigeri kamera yate yadoki nekunu bakanye tabo ebugigwe bari chiara nyori ngechi ghost hospitals mbabwata marieta mbabwata contact makora be kume kinegete ketangani egiya kabere yari gutuka nka serikali nyasaye ngwanja 2027 na kibaho chikochorerwo ndani bono bari mucho bochora imbuka iyo lakini yari gutuka nka tose kwira no murubiri NHIF uri mukoro abananchi ba understand kibesere ngaba ko kana ile ngaba gurwa le gupaka cheika igobono bari karto chikubugore nandi chikure chisagero otora akere karos 100% ekara understand ti murubiri NHIF onyetu ora matuka matambe na ndi imere bujikobe kanga itana yaki tonchuria marwire na maryogo abe chipa kujeza abananchi abantu batorera amarwari sagero buna gwakwa nango muntu tamayetinga emyeti kyando mukaye kanya muritare biba akora register sha numwe abantu bachandikita zano nendagira mbali konyo emyambiri yanyu ora nendagira ko roze sha ko gendo obotale mambali kolema ya serikali tagaruma mepange mirongo ngaki buna bono e country ya Tawara Burkina Faso numwe tinga ndagira food production na food safety babelete kipombe omuntu nomenda kwa kana mariyo ko korenjara ige serikali tigegwa chipikenga ki nadara gusabaiga umuroberi yosha onye ruto gateto koregas abantu babwate myaka 80 and above barwari kubosa okay umoncho murigereri nigotore imeyo muroberi bwensoko bwakire nebirengereri byabarayi bari twarangeria selitkoria nande bancha gwikagaiga eri banyariko bagukwanera amangana ali yale ase chigazeti nali yabwate totebe omega nemene neliere sense nande mona asumurubiri buno yosha twakwaneire na nene siasa yo kubwatanirwa byama ase twarorenga aba MCA bakurwa orogongo rwa Nairobi nigo banyarita kwa bakogenda na kumira na nabarayi babo na asenchire abene bakanyara kwa bakoigwana eli bagatiga koira omuchando gose koire emotionally yoko mwimbicho mugabana o Nairobi Johnson Sakaja tukwira na sense mende togenda ko nago sobono aseliro bali yagusi tojale ko batukurigeri mu gusio minta sobere teme chandeli gwetanaine twigure sha abande batebire nga nkokorere meremo abande bagateba nibwa to muchando bono ntuligere litororenga nga kikonyara ko bagakorekanya na nene mono ntuligere ibintu bisini niga tumaya kogenda busine isabali anene moyo kogenda kurigyo burayi bwense ene Soko TV kwira ndotore egekeke gusi Eye nen Soko TV uboroso bumugusi mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana maya magega ya television ya Soko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori bagali yabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 6666
762. kwarosire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao n'amaboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochio kebirigo county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba ya 0746211764 gose torikere email gwetera borabutti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori y'ebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo korali bya asemermo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 50 na kyanda asobonia byoma ao byobye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chamache ekyo gushyarira ebimeri amache kigenerator kisola panel amone machine cyo gukenura amache boygo ngukunya bari bisima nkwagacha bari swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negetesenye kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708-623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi mrena nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitananye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi.
chinsa nibero mwanchumuli ni chitaka 15 na isato ekera togendete kuna gukwana n'abageni baito barase studio nigo tole no Mosike na ndoro mo commissioner asorocherwa Nairobi akorukunga Mosike Josephat Sagero na nigo tole nere Mosike nere Job ongira oyu nere ole omo coordinator bwe kiama kya YPF iki Wiper Democratic Party gya chenchilieta na kuruku Wiper Patriotic Front kyo kere ense ya Kenya na kirugero tebanga nigo gikurwanira democracy na kuligio burai bwense ya Kenya nigo ekera ndo mutimuko nigo yale ngesi nyingi ya eswali kona ko bakurigereria na namano bakabareta enchira barorire abantu bande bakonyekire no murubelyusha na abande batarakonyeka Diana ase gazeti ya The Daily Nation mugano nororo just in 30 seconds. Okay. Asigendo geriyasha ande ndigere Job asama iso. Job ekarongo bategera abantu bose amuru opposition amutade kuira serikali. Gomoda sha nembe. You have never in a single day given us an alternative or explained to us ngana ki sha tirigo work, this is what we want to go and do. Ande kerona agotegerera ngabantu ngabantu ya sha utate bagende ko register ona kuigu muno murandi uli ote bantu yeso nkuira nale bantu mbagenda mugondo bantu mbagenda school, so don't incite people not to register SHA. Okay. So na into alternative ndio weka mwana batote. Okay, umwancho muligereri digasagera agatebanga alternative teratoka igaba Kenya nigo benete kwilikia asumurulyosha libanyarka bakonyoro bokoreri ubuya hekera bakoligia oborwali akurwa sinyegitari ase gazeti ya The Daily Nation tubwato mugano otenga puzzle of 123 missing grade 9 students abana osaborokiwa ba grade 9 abo bataramanya who fell off between grade 6 na grade 9 abo bataramanya aswachi kogenda umwancho muligereria aswatenga some 122,908 learners who sat the Kenya Primary School Education Assessment test KPSEA in grade 6 3 years ago will not undertake the assessment at the end of the junior next month, dealing a serious blow to the government 100% transition policy. Kera tuwalingia ase murobeli o KCPE tuwakarolire abawaziri bechisemi ntoko teba in particular ningo nonye bari korusia abana nkaba paka bari kuhakikisha bachire bonse bamanyikane bachire kirasi ya kianda form 1, lakini boniga murobeli oyo o KPSEA oyo tubwato CBC abana bakoreta matemwa imyaka 3 ya etire abana 123,000 bari kororeka nasi bari tiacha kerisagero. I don't want to deny. And I want to say ngana ki sometimes education officers, headmasters, people in the ministry go parawale bintu bigo itabantu. In one of my local school in South Mogiranga, and I don't want to name the school, umwalimu agabiri ngabana bali kuweta form 4, so they never did an application about 2 years ago chia university admission. Another school, a private school, mwalimu asengeje amaruni bintu bya ni bintu bya sarabia never registered students. Okay. Pawe ga standard 7 ngama standard yani baje ko form 4 muri yo matema koru mali takolitiki tele examination ka cancel. So I'm not denying this. There is a lot of mismanagement ya balimu ya ba education officer and again nchemnankuruga mibozi abongo boli mibozi nalenge studio, this is what was listen na kito kwa nyama amangana. Let's work on these things, let's work on the shortcut ina insurance ngangu shori ko buri waziri. Okay, Job ngane ya mangane education osoba chisemi ngana mwaletri at the right time na goki unaende ngasagero na wenda to what meet kere nto moko boli ya tanke bwate problem ine rato chiko soro una nto opposition egeko gera o understand ni nto bwate problem lakini bataranyora machibu ni tutobwate egente tangani umuroberi yo CBC na nditi maitio saba na nchimba maitenga gocho ga change ko ku CBE ko competent based curriculum to competent based education boni gebinto mbabe the road map boronge ngikia benda koba no maitenki yako erengende kere education ya very expensive in this country. Education is supposed to be free from primary even to university because the country ine to twenzi osikorio rie karo Mosike Kalonzo Musyoka barenge na Kibaki otobata free primary education, free secondary education
abana boni gamba gende turuburo ndo vendrete koberororo ekero ruburo vendrete koberororo na sagiro baho komye bugima abana bataka nakibago chakoba usikurigiriye ngenjo ruta campaign etime ngenjo kalikia narrative ya hasla otuwa murigire tuno umuntu liwete mama mboga umuntu we boda boda umuntu we jone kenyozi n'abantu bari bwata abana uruburo nande wakobo uronge urugurate kana bwata information boronge abana baba bakobera siko mbasoma abana bono bari neturo bone ke ndara korangera ngeri yaki origere muna bono a system ya education ya nyoro bokongo muna bono tutigeriyo umu member of parliament uno yokazarani muri example abana bakaru primary getekoro ku anya getuamba primary school ya Rwai ward erebu naso parliament yatanye tikonya CDF wose capitation yetumu akarushika sitere mufuko akagase birasi 8 esingi birasi byarenge bya maraba na mabati akachinja kabeka mama taboli no muzi nezimiti na mabati goro naza kabeke floor tiles omusikoyo akamanya wekera kanyanya naki abana bekera baso muri kuru primary bakogenda from 1 mbabwato butaka bore iguru nanda akagenda mubuko yo captain Karauli akagenda mubuko akarwa kibaza gikoro ku Karauli Foundation akoyena na scholarship yo mwako mugima boniga ikutinera ya chagete mapa with flying the wings igero about 400 students Karauli wikire 289 for only 2 years uko muntu kuno kubeka chisene motwe mara gusayanga sagero karanya ordine skuru ere kare soba aria aba mwari muta wajibikete sagerera sa somete unakora ira nari bune alumni abo uri ki esi krasi ke nona somete onagani ke improve mbeke nona matabore Karauli muri mufano akagenda enga kiyuru akagaje ekwerende dining hall komupa mango school no babo uru basomete no babo kebaki basomete paka bamude awole ande juzi mware bintu buna chindaga chikondo kono kinaga nintebe omuro yo CBC tukaire road map na ndo nyoreta mbabo matianya bakanyoreta batabwa tiburonge inki badaye korugo obukurumi any other system yegoja yatara ati maitoko chikoliera yatara tegende gete intugu na wiper wasema na taro position unatokora na tokora ni the original okay innocent na isa nomia kama kwa nende ya education na nyasa nomia chopo alentire gente ya CPC a system yetu 844 did not have any problem. Our kids, our students could be accepted all over the world. Njaba ndaba tanga ngongo kwa na matiangi bobe. Pati umanyete umwana wako boyo okona koiba wakana mwana ndari gokaraki tari koiba umwana woju iteruwe weri umojando tuwata jisen paki bindenga pass of 123 missing grades and 3. I will say, and without missing my words and without bad intentions, Matiang had a dig at the ERCPC. We did not have anything wrong with the 844 system. Okay. And again, ekero amina kanetenga na ki yentekingeo koraki ngeo koragasi. Akamana kurusi amina akalentu mwalimu oye Professor Magoa to go on with the program. President Ruto akalenda a commission ingigiarenge there was a special team ya ekulili yenteke akateba ngabona yenteke neke bepi lakini asikie ikire tukekana bono iga tuja ngangole ngidinda dede matiang umuntu ndenda njob so sioni olengo mono na the secretary general akakana yenteke yasi CPC matiang na mumuru mwa John wakaita nati ne ya karigire mangana y'isem yabige na mangana y'abarimu maete innocent yongera ngora nkora atengera ababuzinga bali so excited amatiang okay ngokenda tulabe the about improve the education okay aka improve education to change it from 844 no mateka abantu bachane ketenge ya CPC abantu mbali korara okay eserikali nerere asubura ibono iga yes imyaka itatonko erere yes kwatebire babuguri cyumuzigo matiang yes nga kikibakoranga muzigo no muritore basoke isiko bakikuzya sansa bayo sansore bagenda batebe kwatebire mbaka bojenje kusentolente sanity obojenje lieto manyete no morali turotebana babo so we are working on it and we'll come with the solution okay by the end of by 2027 we are going to come with the solution again don't get about about capitation ngokerenge lisana innocent bunolega tali musaro kuli omonge but you manage your money kwa manyanga naki weganga kadira bane fees capitation ne ira 2 months or so 1 month ngochere I want to ask our principals and ndigele camera
ekero capitation yetaracha nubwati chibesa okorete kyobwati yakubeka chibesa ase bus yakubeka chibesa ase school make sure nga kwaguri endagera kwaguri bitabu kwabekire bintu you know money is about management bese ngiri chikorete chiri chinene egende ya capitation nkonyorwere 2 months lakini we need to plan bona bali bara kwa like I'm so happy with the school ko Nyambari nibwata abayigoro nabana ba ororo school area have never had abantu bakoda umwari muri ago plan ibintu biyaye kwa yanga gorite chingendo on time iga gorite chibando on time iga can the supplies on time supplies can again give next term bale shwanga na kingo wakano even some schools principals mbali waka na supplies so bama na batebya abantu supply bamugate chibese lakini umuntu atete kokora chimatatu chiyaye agachi nyumba chiyaye bwebete gwaka ni bintu bisku school so let not blame the government about capitation let's also look at the boards of schools chi board jingi school mbama itigende bakora obako bando baji ko 4000 egi agi job na kero gitonkani abantu bayipiri school chi board tigato bose ani board umadi agende yonda kwa na job I'm a member of a board in my local school. In Muranga, in local schools, abantu bali board na abantu babwate masters. Abantu bara accounting CPA. Usi tuamana kwa joro monto tu ngaze ngenjo ano iwe kanisa gete ko senebento gete. Let's change. We can do ikera bantaba if we cannot change boards of schools and if our principals cannot be accountable. Buya mono umuske sagera gateba nga tutwara maunchorerie to change eliturwaro. Tokogendera pono twasoire gusi. Buya mono. Asemwata gete togenda na togendoro. Anane mono tuchakire litangani ya mateyemo igo ya siretio mwana oye. Agwetera aso goitwa no mwanchioye nande twarorire binte bigokoreka Nyamira ya itokisi abantu bagoitana aseta ekeyemo nchakire job ngaki turanyare ko batogosemia amate yaito amangane kamina atagokoreka egererende chinsa chinde tutware amate ne lieta ligi yake karo mugusiga gote baro mungaini takire bintu mbiri becha byara soka bya chakoro kinga mugusinsa chinde nabwo atumuchando moke ngona ariko ligintebe kwanza ngapola se amateria rambirambi cyane chi family na incho monyene nabo igone amate ya banasiasa ba Wiper twatebere rambirambi cyito munyore ngora yaito se family yo egento giya kabere innocent enyumo nere tata bagakorire kare nkare tsagero nanye ikirete kinta nyomeri ngeje ine mogo dumore nere tigo noko kwana ngo kwana se woterende enyomeri tata bagakorire obagatumiru musigani umuntu ogenda ari bari batanga ngoma guticho kana chintinde ore tuga ari kiabanga ya nyarebe kiamanya ko mumuro yo isanire bone tingana tigagenda nyome bono ekera irira ari ekerorano no umuntu monyene taramanyanga ningo bamanya ko musengo ari ku rumumbu eri abamura 30 na abamura bande 30 abasubati 30 kurugaiga ogotera kulinga ningo murigetie ko mumuza nyanjama ningo murigetie ko mumuza emuzeke omuya nyanjama nyera gutambuka goja mumbua obere mukanya rebe bono bacha kubugima igo bona abana balero nabona ariko kandi batiki gutumeka maryoga yanga chinya sole chitumbato nebinte bako muzachichanga paka kurumambe paka maragoba baba abantu bako understand umwana bw'umuntu gikarekeringa ki namutiringe moyembore onye mwasinyere no mwana rangeliso rangeli bamurawa mino rangeli nyarebe kwana abantu bayitiro batabona una chingani chiye family bona zagero barangeligu momwena ne program yenyomo gaiga egeko berabona bakunyara kwagata abantu abaletamo ekera twero muroberi oyo abana bambako ne kumuki boko kurwana nyumba nabasubati mbabwate keneno omusubati agatebera ki bononya ko endelea ni state omenyete kerenga ki gotorecha umwari bumuri ngo matanga tubwati kende tukubika na basaja banyarebe ubweka ni musaje nyarebe uri musaje magubule ki ondo no mukabeta na nyarebe yani musaje mwadana nkunda bono uri bunki kabere tabo baracho iko bono abasubati na barabu bairana nza mtoko kwana tuwezi musaje gukwana umusubati gukwana lakini obwanchania senyumba Biblia somu naende baelewane kere problem ya okay Buya mono mwancho muligereri oyu job ongera okwanira amangana maya igoro ye amatebune bwenta komenya musikesagiro by the way ekene yentekero dina swagari mwacha kana mwana umuliri na mwakebeka news I had seen it also on another TV. I don't want to mention another TV that I seen it. And ono mwana manyaro kuitetu
And then nakiete Nyamakoroto. I have a good friend who comes from Nyamakoroto who is also a director, Inspector Victor Mumanyi. Akangira ase Nyamakoroto aso monta samuna abana bae no Munyaroko yole kwenda a university and the investigations are going on. But this is what I want to tell you abana baiseke. By the mundu mugakoria tenga mwana oria agasoka nesimu Munyaroko ke muntu. Ngina akajikumurangiria akoraki akanga ko koirana. Kaki abana abanyaruka. I want to tell you, tegera mamo mino, montegera tato mino, montegera mumro mino, mondo yora agosemi kubwa umuibulio kubwa mamo mino. Na mondo yo wanjide muna mamo mino. By then yole sabara akore bitina ngumwana okoreki kwene nire ngosombe. Egento kende asa abana bamura. Egatuwa shite university abashike mbale tuwa hegete. Bakatuanga. I remember musoko yamanya ngitenga naki akatukana muira se tole second agande ngubotaka boli se ino rega no Rwanda magoro no na koleki no bonyara akanyanga nkarange nse yonsi yakoreki yatinna kwa tuwa ande this is with the due respect asa wese bali tuwa somete na barabu ekero mumuro goitero muntu gori omuiseke nyaza igo tamanyeti omuiseke ronke gori kiawo nero goitera Tojo mole kumwanje garase kama form 4. Mole mwensi was 17 years. Nkyo goitero muntu ngokwangire diba kogendera osome abaiseke bali twa oriontigete. Na jikumulire linkara muna agotire kabanya sango akando jire tamara. So what I'm telling you muraba. Yona kuchareka no mboiseke mole nere. Abaiseke abamba kodeki bali mutu. You know I want to say this. Ntu agende get together. Ya abantu twasomera na university. We finished university in 1990. And I'm not talking about, and then 1994, I went to University of Nairobi for diplomacy. So the class of our diplomacy class, ya 1996 graduation, toka umirana, somewhere in Thika. Ntu wanga no mumuragete, umuyiko tuwanga nere class yake. Tuwana koligeri ya baiseke bali, ntuji eti koligeri, nande yondigeri di kamera. Ntuji eti kwa yondigeri ndagara ya renga, tuko oyoncheri, oyono muswati uri meru, oyono marisapeti. Pare korokani kiendi, tukaluteki, tuli class. Pono bakoliki, bakoliki. Nchengo boli abamura bali bagoita omuntu igoro y'omuntu. By the way, nahana ko nyanya sa gotanga, nande bontu yankodrekyo. Na daite ko nyomenga kigete. Kanywa nanyo duwakego. My brother Jatoni arenge, akande tero muiseke. Kana ndetero muiseke tukagamba nere. Kinkomba ko eno mudionde. Mama no arenge mwana. Mama kama nakumbuli use am Josephat. Takonyara goteba Josephat ationa oyo nere ngoko malenderete ngamatencha bani mindo mandela kuruicheto akandi oyo tato sangeti amaino iga abana more ibuli nakiba na no sangeti amaino ke sangeti amaino ka abana more ibuli nakiba akareki baroreka ingatigo muswati ngaranga mama koleki ogateri yo masai no kumbe nyasango ja kondeta aba baswati bekieni ngochora njomanye nchiengo tiyo muraba ekero goito omuntu goro omuisiki abaisiki bakoreteki Nigo barabangi nje ninganjire kwana manganane na achira America America magana ngo musana baka bapasa ngo divorce bali twanyole abana babera America na ateri umuswati bonda gato koleki tuiraneke Kenya agankani Kenya ta koreki ta gocha na kingo kora yombuita na agite no muri ya America na akorete nyangi so kore ane gisebe kurudi okino agante ta tone omokungu kabere umube asokire isikabere nyanjera koreki oyibona oberesu esu motige inchuga Kenya abaisike bayigire buna amatoke nemisi ya mugunda inkamana gojanga be kunyara asiga ngira yo sign passport abantu bago ya passport ngo sign abaisika maya ngaje gukumi nanga takanyoro muyo muya kuburi okorete kuri buri bwa mega wana ndugu ati bidina ngo jara na abana bane twakoreke twanyora nanga ko twakorira abana babiri ona amenye ujagenya na nyoro abana bane mo ko tega bamuraba mo goitaba isiki ngiyo goitero mo isiki abaisike bakorete baro amauga na naba yana mbona baga batara iguru ngiyo goitero mo abaisike na Nairobi na mama itekwesi tata ndero ngasoma tata no ya Nairobi nyora abaisike bekieni na nori ere no basemi anda kana abaisike bono mbaye na ndo mwana munyaruka
tigana abantu beji village ga umuntu goito umuntu liya abantu Nairobi ababwate gento kubeka mu nonye Nairobi abaraitire mutimoko tagenda mutimoko mwancho muligereri tari mutimoko tu lakini toru wabo bono togenda bosyo egera tutige bono tuchakira abukuru ese nyuma bono taso nyuma ya siasa mugusi nabwate bono abamurabaye bono tigatubaruka kinyaruka with the due respect analogy yani totete kwagacha umusingi bw'enyumba ororekane umurana ara ukuru kumatiang umurana ara ukuru kumaraga aba bono babeire nabwo kinyaruka chiko irubozi chichiko korerwa enyangi ozenji nyorere ndegetinge nagiro jigitwa romochi umusike job enyangi ye naigwayo ole Bukamba Bukamba mwinoni umuliya kaliyoga ari Bukamba kabisa YPF umugusi chances chia yabwate sokurige burayibinze engane kwanyeretire chinga kichiniya kene mambiga abantu bataranyara bintu batunde na ndo muntu achiko komisi kwoti umwana oyo ito okoroku Kalonzo Musyoka nabwate experience gesaine naende buna nari gukwana ari atangani kwa tora chaka mangana siasa tabwate kemwano ene kemo montara mubekere acheko tebanga takunyara kurusiru tobogambi agenda ya itentanga ni matutara manyenge ntotochi okora ari ntumanye karatu ekiro eri boto tubwata quantum inere korangiri buri yarenge ya hasora ndo amanya yazo rangi kiarenge na intutabaze kutubuli agenda ya no quantum na ende boni yona togo kwana quantum area momentum within the country and outside the country paka na no mwana makoso kumuboli boni wende no ne kanisa matanga onye no muchangoro ngobwe ngarambe ogwe quantum yetonke bara kwana nganyayo gosige ntogete na ende yamanya kutoka oburusobo bwa siasa nonye Kalonzo renge engaki ya moi igarenge engaki ya moi kaya kugwe kilisha abantu ba mungi no lakini bono Ruto monyene garenge buna sagerare na barenge kwa K92 abantu bari bakorete gas na muimba abasagero ya Ruto abona butu bate korusia wetera Kalonzo origereri oyo ndo Eugene Wamalwa okorere gas na bad experience rigate gashagwa n'umuntu bakorete gas yo ngo mudiyo buna sagero nere na bad experience gesaine nande narenge pie ya musike Muraisi Okane Uhuru Muigai Kenyatta origererie Martha Karua no muntu we constitution ingia kabisa origererie JB Muturi ne ongora kurwa asega asisi ni Jehova kora bori ganega origererie babone nturi mberusi ororo origererie abantu babonde Wanjiru abawakili igento kera rete mu wakili nde Wanjiru ntete kora kombe amaraga tora korona nere kwere sabu ya nenye ngake ejo kubota ne amatiangi maraga garenge LSK tibazine chema ni arenge engakia ya moi kuruga igari Rift Valley maraga gabegeta majo munuko bwanga takonyara gukwana na marietaye maraga obere package chief justice takwane tikende tabugu timonto onde asiyeke monto kabisa obukumi buna bakoru ebintu buna bakoru maraga na baroje nige tukyo ka korete mo gonchura chikura chikero montare ko barabara bakisagero chikura teni anyora no nyinge tugetanyora bono omuntu the best kobe president Kalonzo Musyoka nichase gende Matiang'i buna togo kwanega mababu ategara mange gwetani kende gyose abagusi babere bagotenga bakwirira tangariri twanyoryo na intu mokonyoraki engaki Matiang'i atete go create gaiga nese ninja abana abagency na ndero mwiko ya bjori yo muri kurko ina nero chagete ngafadhali Matiang'i badale nga Matiang'i aje gensi bakamanya karaba chiteke mutandao go X warenga around 75,000 na atane meeting yeyo on the space bakamanya goteba abandi bo make opinion yako badenga gensi have called for Matiang'i for presidency Matiang'i yo soko muri ringi njona kara kubeka tulikora wasime president material goira turasure ko rege ndikikia Matiang'i ntoko nyara komwa a manto ya opposition achikoba bune president yakarata to call for the Nyachae moment na ndi gareta tuno muntu korokwa onyuka ore senator uyita to chikubuli bogabana obujinda bujinga mboko ntoira nase kibagendi nero barete ntochiche sagero ninko amini ongira ninko nandeli ba oira nase semende tigangira nase omuske sagero omugaka wategerere kwigure ongira buna yalire watebire bunabire serikali yole abagusingo nyora bareli baga bakole egasi ya serikali
kira batarire se serikali abange mbaro konyora marieta batigarite burungi Matiang'i gatebekane kira ringa se serikali na korete bia chances chia no nye kolese serikali so mugusi sa chinira bora matebi ikinegera agere agende busi usekegera taende usio ntigana ande baadhi na nyowe ngongera kana no muirio na mbona na nyire ngaisema muchi ngongera no yuma Eunice ateka oitwathera ndigitari kwa bona na murigere ni anti ana ma ebone gento naja na nyora abantu abange tari bakugwa matemu asenje batali abangaini abantu abange diswele nga discuss umana goteya mangana ma okwabuli ungana ki amangana Matiang'i neki chance cyacho cyamara gusi abantu atubwate beberemba diswele riri kwale wansa lakini nje ibintu binga akolire onkonyire sana onkonyire lakini mwana gento kiko na bonsi nyasari nika kono tenga sagero ekegori kyaba ko tubakoreki bagende wono muntu tagire kugenda sagero gusenkalonzo tukarereria so ubone gento ngo tagya Matiang'i umuntu tagire go face Ruto Matiang'i Ruto ale according to job Ruto yaigo in 1966 Matiang'i kaigo 1967 by then na class Matiang'i na lengo moka kabisa wono hende kaganya kurwani tetura agamba magana gusi anengo tebi go mugambi maraga na bwati ko muna mwana nje jironi sana maraga na bwati chikura ibere cya abana bane Matiang'i na bwati kure ya mama nje nimbwate kure ya Ruto ekuranda madinye umongi no enkure tari mwane ne ya Kalonzo kure ya Kalonzo yatakoretiki teyo na ndo muntu tutagete ikigoroki nane mbya kwa nje na merega no yole gojo Kalonzo baite ngendo ngonya koteya wagusi intuma we are God people abantu banyasaya baite we na wapie bya siaba gusiyo kinge cya wa Israel and God's people tisagero na ngoto I served Moi, I served Kibaki, I served Uhuru, I am serving Ruto. God's people means government of the day. Njetinta kituko serve government itayo. I want to serve the government of the day. Na hane bia kwale ndongeraga. Na handote yaba gusia kene. I worked as a DO and I worked on issues of intelligence. Matiang'i tari nyore namba 7 asa abantu bakolengerere within the oppositions. Okay. Wamunyor monde yo wede muna Matiang'i. Omondo wede de Matiang'i, wamunyo, momondo wede wamunyor baka murusianga mnyomba Matiang'i. Wamunyoro yaro jenga onye Ruto tuanchaine. Orengo mukristo, orumuororo, tugaitana. Matiang'i na mobo president linki atankolera. But the information we have from the street or from the graveyard. Omondo kwa weke Kalonzo. Na ande Kalonzo waigwana na Wamunyoro. Kwamba chikura jaba kamba ajire 3 million ekiaba ikoyo jire 7 million. Na wata kituko chaka hiyo. Na intu aba Kenya kwanza we are really waiting. Kalonzo na Wamunyoro bakoreki Kalonzo awe president. By the way, the information we have na andi kwana with authoritatively Kalonzo for presidency. Abantu ba Kenya what? Kenya mpya. I know vice president ya baraki ekuru. Egendo bara Matiang'i, which and I pray for him. Prime cabinet minister. Bindebine Matiang'i dakora dikite. Lakini one excitement yere gusi. Oji gukwana kende na nembari kwa abantu bakabakoreki bakwana. Bono kuvuga madiri twa gukina kare Diana. Kare twa gukina kare. Twata ngari asiri bali rikugwa no mweri wense. Bono gusi engima obaroje ngana ki ngamatiani we is just 1-2 counties na ande nuwa mukona gutura mbona otenga ya abantu mbakwana igoro ya Matiang'i kende yose onye ndo kwana oyo naraze Kalonzo nje ninda aseru kero mundu nabwate gendo yokobera lakini no mundu ko abantu mbali gusiyari ngensa limaje ocho kwana kende ngana kibami ndo irangora nane na ogerwe bitamatanga kuba tebiga the way I know abaikoyo as a DO as somebody was working in the office of president abaikoyo ngendo kibarwane tingelinga in 1978 bakamu yoboga akabero for 24 years baka baile Ruto ngo jako beroro na kibara Matiang'i aso 19
2027 abero mpaka 37 igento kene ngoigo ngaba ikombara matiangi chikura nando urwa mwe chibesa omoiko yako echibesa nanda ko echikura ntoira nese round ya kabiri job wakwanire nga astayo matiangi yako genda mubwate ndo muguruka united opposition yani ngobomo bwabali babwate bakwamiria serikali ngaki mubwate obo mwigalende kerekoreka no goteba nga ulina akorete iga ulina buguritie bina bingana igo mwiga ekamo babikaranse seru mwekara talitangani twabara nga kabere gatatu iga bakunywe cyane na Kalonzo barasobomo serikali kereko yusagero ngutwara mure omubisa mino nduto boni ona tugukwana iga abantu ababonsi people ko serikali gwikabachamo egento bono kiguchiko babeka ba umanye korro ndo kogenda guchia nigente kyungaki in the most qualified oranyara kuruzirute kerogo and why no mwaka Kalonzo inji yakwa nangaki chikura milioni 3 na bwate chirega tongekemo na mwino gaiga bwikolo ndubwate milioni 7 tugocha kwenda massive voter registration ndubaseweka milioni 8 mwino na atuke milioni 4 bono usi egente kenende umweshimiwa Kibagendi na machiko gekwana lakini akakanywa igatebanga intunte likobori bogambi igo tota takonyora chikura 900 togenda tuchiko wikaranza semeseria nene tokwana igo muntu yotari chiko be president material ekara chikonyora chikura 900 na ende chikura cheito igo chire 1800 bona tokwana iga na tuguru togenda mass voter registration ndoweka 2 million kiambu yenye no bwata 1.2 million bona kibanga ni kwa negatiga iga matiangi nonye to kumubeka ala oyo na machiko bage birogo buya na na what experience na machiko bagasagera na machiko bage birogo buya na itu na botoro chinga obotindi bulia bwate bwaye ara konyora executive orders effect buya bwarenge na bako be prime kabisa gandara koburia sininiga ige serikali ya inoyo opposition ige kubangwa ne serikali enene mugaso mure opposition otukomwa pesa serikali tukukwana hiyo umuga wakili ndio wajibu na bwete kugiyo kwana ngaki ngamatiangi ne project abantu bakoroga ina tina bona gani kemende chinguru wake ngaki matiangi tarare kana burunge nga no soil opposition ningi ngokwanira hiyo urigirije umuntu moretete nonyuka onyonka tanya ko base beza kitenye burunge iga bona riyata banga urwa mufandi muinari matiangi tabwati kiama kiaya na nega batwa chore tamu sui yesterday ki nganero ko ba omonogeri bwa abantu abo pinsani matiangi tari getuoro no kon family igo bate betenga DCP like party leader na wipe party leader ba kon family nga onere ba chore buna omonogeri bwe kiameke matiangi tabwati kiama kiaya kiama kya chubirike tabate bunga na kiabwate igokere under broad based government egento kende kya kabere omuntu yokorukuma omo senator korukuma nere onyonka is in possession of the ball for over 80%. igata chitemundu ali as opposition agatana as serikali no ninyi jomoko lekera gwe compose kera ko bule maswali asha na gitogete ina beka borongo nkorera igore yamangana matianyi Kibagendi ekera cha kubundu amaki omuntu oyu ni chibesa bagendete koros ku muino garia tali in opposition Kibagendi gabutukuru asamangana amatianyi kono gairana Kenya mpya umugambi mbi yamano nandayana alias mwachakera mambi nonde tigamba tebiga na tebiga abantu matukamanya naki chukura chia matiangi ne chinko chukura is about numbers, chukura is about resources. Moikoyo ta kwa numbers na anda kwa resources. In 202 omuntu lenga mwa popular was Wamalo kijana abaiko bakamolente mesa bakamotebi chikura chia baruye chinganiga na haito echi besa korete ubwate toja gukora chikura on that table abaiko bakaresi 90 million bakaja kuri chikura bono matiani mbese kiabwate akoja kugura chikura
Na bono injembe ya mwako wananga ni sisi ndio tunawapanga. Sisi Kenya Kwanza ndio tunapanga opposition na tutawapanga. Tigatika ngote tutawapanga. Ruto na akorete gasi na Moi. Ruto na akorete gasi na Kibaki. Ruto okole gasi na ine machine emaidenge kitoko bapanga. Bono muri bantu baye tutamanyiti. Ntumaite Matiang'i, ntumaite Kalonzo, ntumaite wa Munyoro. Bono aba engineer mateka tuwasoete Kenya Kwanza 2020 liyale kutangatanga. The same Matiang'i nero kutoroka Mauchi ama Joni na bonanda kutoroka bono. Kikaba ngasite yomogo chia serikali yetu moko nyefomu. Mwana muntu kyo chenchiri tutamanyiti, Kalonzo tutamanyiti, Matiang'i tutamanyiti. Onye Matiang'i no Uhuru. Mbaye Raila chibese chia serikali. Aire chikura. Lili Matiang'i ale minister interior na Uhuru ale president. Chibese chia serikali. Bono no nali Uhuru aje kurusiba se chia account kia mama ngine amwaje kubodera chikura. Na ane nkorega. Na no yokwana mumbegera manganayo umuntu okwana nonge ro wipe. Abantu barendete Matiang'i chikura nkibagendi no nyunga. Abantu babwate Matiang'i gusimono na abajumbe. Abo bakurwani second term. Tali Matiang'i batagete for president. Ubatagete Matiang'i abe step for them koba abajumbe. Matiang'i mwenene no murigereria. Tabwati igaje debusigari akagenda alia akagenda Kitutu Masaba na Nyamira. Abirero. Tali kuona na president, it does not inspire. Akagenda so mu akamecha osoro agatanga ntu asomete n'umwana bwe family ya moga. Umwana yada asomete yada ko Geoffrey mecha mungale. We were in the same class in Matiang'i school, Take University. Instead of giving as a president material, you have to give a speech that is inspiring. Nkole lingana liason. Kero monta ko le president. Ekero Matiang'i achete akagenda gusi. Akagenda mpaka Bosongo. Agatira mpaka Ngoina Road. Mpaka na kiasa Ikonge. Akagenda akarabira somewhere within Ikonge gari. Akaira na bwo esasta na mujya marobo. Kya butuko. Akagenda bwo. Mbachiye tina muntu onde bwensi. Bwoye. Umuntu kuboli ubu president. Ubu president bongeke ngwanzo. Abantu bali batali tuna barabonsi piritu kolima. Nandi nada ngokwana na mangana ijisoni. Ekero monta kuboli ubu president. Ekero yondale kuboli ubu president Ruto Sugoi. Otu ali kurugusi. Dano nyabere no mwana onole. Otu ali kurugusi twara Sugoi. Kantu arali Sugoi. Abantu bantu gichongiyo. Kwanyora abantu basaliti umugimo. Abantu bande onyabere. Dano nyabere. Abantu bande isika kwayo Giswahili kyabanga no gikorete noji. Indege Matiang'i dana gukora. Lili arengi agiyete busi. Kanga abantu bararete buoye. Babeke cyabu nyumba maega. Abantu bayibura abana agari ubuoye. Tumenga n'ubugambya ko mudaro mayeto Matiang'i. Turatiga. Tigana siasa president. Abantu bari alias naunda dasi kwa cyakera. Ndiyo twara babisa bakogosenya kugwa basana bataliko koreki bataliko kose. Abantu bari basaba ndo Matiang'i. Nyoka bwate committee. Ababo kibagende babonyunga n'abantu bana abantu baracagita barumanyete. Which will think tinda tiko batara marieta because they are not politicians. Mbari komo se mingana ki chikuraji kuri guga. Igo bweta abantu ekaraje de busita tete abantu ninjenje biro nyasore ninjenje biro nyamira. Atanga yamote yo abantu ko randiki ngocha. Abantu nabuchikura. Bono. Abantu kibese na chikura. Bono twara. Gari resources tabwati akagenda America agatebe ngana jago liwende. I lived in America for 7 years. America montago waka no in 2 weeks. Waka no 2000 a week was 1600 this week. And they helicopter ko 300 million. Mu America ora janga jibasa ko mo. Tigango kaninga. Ababoro ko babanga tole. Na chikura ngo jira tole. Aye, chikura ntuntu bwate no distance, chikura ngo maboro cost. Matiang'i tole ko president. Tigango ora winso. Matiang'i tole ko president kandi. Aba gusimba je babe disappoint nga tali tebe konyora chikura ko. Ni amana. Wachibagiro. Bono twakwanire Matiang'i. Yes. Lakini maraga nere na maraga na kwanza maraga asichie sina rwadi chikura by the way. Mwana rwadi chikura ibere.
abana bali abakaba batabangana ki ntutageti muntu ono wese okorendeki olenge serikali ntutageti muntu ono bone yanya gotuteberanga Kalonzo dabwati ma kama na materia yata muri muwa yata ile ayo na wesi omuntu dabwati kama maraga na erogie ni sibona babwate no ligiji gende ji website maraga GNC mbago kombit na matianya asichukura chikura mwane ni ibere jiri ya gens eji maraga. Okay, maraga oyo kuna kwaburi umanyete chinga gichinde abana bonse nabamitero maraga yare serikali ngumubangamure ekwara abande njira mokororekana nonye ni passe imuru bayero madigi ndgande ebire rongero madigi baraga kubuli richukura anenge kuana without closing my eyes maraga kubuli chukura asenge jumatianya motesa tekrani chief justice paka akagena mwaya akamutenga step down diria mangana ali second kinakeli maraga tali kubuli kura nga muruta gopinga umuntu maraga amanyete asenge ngamate matianya noburo bwaye nenjera nandi tigamba boliga ekara matianya arenge interior minister umuchiburaro tajitobisia we had about 2 OCBDs in Nairobi, 6 OCSs. By the time Matianga was interior, Babusi, by the time Makuru interior, there was no single OCBD or single OCS in Nairobi. The Angotenga Babisa Matianga, Nabata Babisa Saba Chief, Nabata Babisa Saba Dio, Nabata Babisa Saba Sky, Abata Pakaba Alimu. Okay. By the way, abanta president abanta you know igajabona agachenji akabe agiye okay mbiye mono watebire tianga bora teto ratigira igosagero umuntu agerete mara inda awandi umuntu agerete mara gajobo akwane umuntu agerete mara gakubuli chikura tagiruta umuntu mojalide matian okay mbiye mono job na ekwana ekagera dimbwate bicha gita RS screen lakini kora kwa negoro ya maraga eyente getanga ni ntara kwa na maraga ukangie riboti ya sagira sinini momenta chingurunga ingakiri arenge interior antu ajete tukomera na Rio Fred Lunch machokali ya isinya anda no barenge Sunday akamanya gotebye pia ya kurukunyachanga abantu baitu bare babwate mechando murala ngani nyare kwa kesi migosen konye muetera se unyanja umusubati nale timaitio semu ngajire mo mention ile kiti mo mention olengo mo regional police commandant Nairobi ga agasoma masoma atakire kwa assistant commissioner IG bono umusubati abantu mangaire kingo korana matianya ngaria kakigenda monteria nyegere ligani bota masoma isaine tali primary second na ukanyegeri gutura nkagenda ase umuntu korokwanga nere onyanja nkamanya konyora abigeta abantari arambe usia abantara around 30 obo bisi maraga maraga nkamanya konyora onyanja kabigeta abantu bune gesumu gichiombe umatu muntu nalo chino mangana yabo bisi umatanga yakona kurwa wingi kwacha ayenki kwacha wono buno bugambi ongera tuyangomende gendekemo ombatu was a PPO akabutumbati akamurusi akamolenta stores nero ni musikari umanene ndete comment muntu tayo konyegete ingaki ya matenti as a police as anything mono naliaje kwa president yako naliaje basikwa tuyatura netonga ki matiangita konye tamugusi amonya mayajire lino amanyinga namba litogotani ama tuira nase maraga gabwate popularity ya Gen sibuno mugambisagera kwana online tuyo ne kesi ya Peter Kenneth olenge KNC Kenya National Congress okia abate slogan getinga tuna West Make the Gen Z's bali balenga online ne role colleague care opinion polling ne the next president ekara chikura chia akubalenga number 4 okay igobona so bune asama ngana amaraga na ndi tigaru nyomba ntwana korra maraga no distant Kalonzo ko borramoro loba ntwana korra maraga bogere ntwana korra maraga nyobiga imabona era yuta se biro bire na ago ya nomo ya bataya nganje no mukristo maraga nyejeri mugambia kwana una korro bogambi buko president boko korwa chitumba to chingo utukuje abantu bachinya chingo turumukaenga mbona tu ekire oro nebintu iko matiange baru siko ne batete chikure cyo president na ende tari cyo kwa position na intu ngonya tari ko soka nera tumeke chibesa na enda ali chikura kwa presidential material yo to akana na intu ringa ki
igo akoregas Naruto igo lakini ayo sabanga ekero ngokora saba buziba minto motoroleka to kurusio monte gechuni elizo morole ngasagero nongera ngabange to monto ngatubwate moko ngebitina nje baraga to matiangi twanya ko ntwatrenete ngingo tware bitina igo ntate kenye bengia aso mwana ogo mocho korogo exasi gero chakire mutu kira ikarase ka toerenga yaya Kenya ne yetu twens. Okay. Iko ikira boni nganga yo abakusi bari sokiri barabu bamanyeke no abakusi bonde se itoro chuo to ntire oyoleke rogo na ande ta kwanza kuchimotu ale bitumbira akorge biya lakini ebingi ne biya sare tunasagiro batie ko kona niri tangani bari kwere na maiga boss pinyu mayari gatika shagwa baira ne nyuma ya Kalonzo Musyoka country in the next 4 years tuira na tokore tubale scorecard boni ya country between 10 and 4 kama tebingana ki Matiang'i will be with us. Okay. Asijikura. Board ya kolega. Amabu. University ya Nyamira, president. Ayo minto sagero ndo chenga ebiro bya ere twana raba minto ari so kanda. To kole para kuru twatete pare duo dore chikuru gusimba ka Chibirati. Kapurong. Echagerare gusi. To kole airport. To kole bintu byonzi ntuntu bwa tubolemu. Just give us. What is about dynamics? Aya no yate arabu ngeraira nate ngeraira nate bikaronso ngana ki ogotire munasagero tokorega tutigarĩtie tekeyemo ntagete twese turigererie screen ĩrĩa ebicha nĩ ĩraria muswati uri gakũrũ kwa Naomi Pilula nigaro Mozambia igabegete bicha ya so mtandao na ekanyara kwa gekoreta echeche yale batebekana urucha abandi bagatebe miro ya nene tarikieni na nini lakini ekeraira niretigatebetenga ere taobo etigo kora kende gionsi na nde igatebetenga nigabwatikienikia abana siasa baitu bakuburi chikura kurugusi nabora nyore bakoreka ninye ncheka mineli ese mambi yabona kiuranya ariko bagotevya ese tekeya mungira kekore biro byelje ebicha nere litubugate ya Matiang'i ese world bona sinje kwa example keliki bicheria eke Biblia yewa tutevinga I'm wonderfully made and I'm in the image of the Lord. Sageronari kiko kwana ngagusiya itoginge bwekaniribu na Kanani anga no mugambi arwa. Lakini ndo manya konyoranga omugambi oyo wikatoke nga nare kanisa korgotambe. History ya Matiang'i kurwe kanisa mbona twacha ita konyorara singincho akorigie kerogo. History ya Kalonzo ikurwe kanisa kurwe NYS Nairobi University paka wekera boni. Mugambi kieni nkibwati kendi ikieni ngende nebikoro. Lakini let me assure you Bill Clinton won the elections of America by his looks. Women vote people by their looks. Women, youths and people umwana nyole kanisa umurani gakore kaneki ni biera bakwe uchukura munanje wono mbwate ndene nabona bachikura kirakore kirambulu because you are not fit. So you have to be fit. Oyonde Obama was voted because of his looks. So sometimes, and I want you Google, Clinton got 20% of elections because of his looks, and women likes people who look well. Kingotanje dikien. Kurumonde bwezi na wanje dikien. Munabona nabona wotanya sana ngingo kolende ya nere because tinkonyora kura. Konya bantu banje dekero yona soka urwe kara soka kwa urwe mitoka nyoleki ningikia mori. So you have also to work on it. And I also want to nyani oni kundule. Nyani oni kundule, but I want to ask oyo onde Matiang'i minto agende gym ande soke biye nyori jango be kabia kwa kora oyo onde akoringe Obama akoringe bendo kiaye oyo onde urwe kara baso ageta kara bago announce Matiang'i they were looking good in shirts. Yes well. Lakini hapo simnande. Sagero no yo minto job mbia mono sana asengana twabwateri tukoli yale studio nande ndochino wena so mtandaba minto bali batu watch tukuruchizemo robongoro gusi kurwe county county ndochino baroba sangire na into musori bwege susu jeria kerubo ndoche nabange batumira ujumbe cyabo irini mukayanga nakisoma lakini cyaba kinyingi nabwe mu director nago ntebyanga singa kine biro byeri lakini tiyamba kirenga mbiyamo aso gusanga na into nabo cyore gitasenge to kabwe gitasenge yabo nambeyemo oyo mito musori bwege susu negati yabari batuma ki video cyabo gari ngo ikakire kicyeso lakini boni gati yamba kirenga mbiyamo no saguriye biro nyesabe nainu abageni baitumbiye mono nande you are welcome next time na nange studio mwanji kagere ngagere mwanji on time I will be coming. I love your studio. I love whatever and I like the way you are interviewing. By the way, you are very professional. Neke usiero nekia
But I've never seen very professional the time. Sometimes you go to a studio asante sana. Thank you. Nando twagero biyamano mochaki wegendeke. Biyamano sana ndaito mu director ito kwa iroka bako nabayigombi biyamano sana aba director ito kuri studio ya kabere toldina kebatimbi biyamano sana so kwene kyamnama yugine chipchango cyara senchira ya bene esoko bwakire na romoro birito yasaba sese nandege ndago chingire miro bitu mi taseni ya Soko TV na roboro sumbusi unabutambiri terandana ndemo nabigombi yo mtutu ari konyana nere Innocent tumrane mambi chinga kibina chichi lero. Yeah, man.